Qırımda saba bir çoq qırımtatar qorantası içün kene de telâşnen başlandı. İşğalci quvetçiler beş qırımtatar qorantasınıñ evine sürip keldi. Tintüvler Aqyar regionındaki Eski Şüli, Ternovka, Aylanma, Povorotnaya köyleri, Bağçasaray rayonındaki Zalanköy, Holmovka köyünde ve Aqmescit rayonınıñ Vasiyet, Strogonovka, qasabasında başlandı. Vasiyette 41 yaşında olğan imam Raif Fevziyevniñ evinde tintüv keçirildi. O, saba namazına turğanı vaqıt işğalciler evine sürip kelgen. Tutulğannıñ ömür arqadaşı qayd etkenine köre, özleri ketirip taşlağan diniy edebiyat tapqanlar. Из него изъяли только, сначала проверили все телефоны, планшеты, ноутбуки, ну, в основном все это детское, на которых они занимаются, они все перепроверили, забрали только мужской мужа телефон. Остальное все оставили. Забрали, это, нашли пару книг и литературу, которую сами же подбросили. Подбросили в мои кастрюли, в которых я готовлю, то есть даже на то, что это, у меня там их не должно было находиться, они меня возмущались, говорит, а говорит, нашли и все видели. Tintüv keçirilgen yerge advokat Edem Semedlâyev kelgen, amma OMON hadimleri iç bir sebep añlatmastan onı keçirmegen. Подошел к ОМОНу, сообщил, что я адвокат, прибыл для участия в следственных мероприятиях. Однако до настоящего момента, уже 40 минут, меня не пропускают без объяснения причин. Самого Раифа знаю уже больше 20 лет, могу его характеризовать только с положительной стороны. İşğalciler imamnı tutıp Aqmescitteki FSB idaresine alıp ketken. Yaramaylıq yoq, tek yahşı elâllıq. Başqa söz yoq mında. Biz şaşıp qaldıq. Kene başlandı bizni köyümizni bastırmağa. Allah Taalâ epimizni qorçalasın. Allah Taalâ şu balalarına sabır bersin. Başqa bir şey aytamayıq. Kelecegimiz ağır bolacaq, qardaşlar. Bizler kimlermiz ve bizge qarşı kelgenlerni bizler doğru bileyik. Kelecegimiz ağır bolacaq. Özümizni toplayıq, qorantalarımızğa baş bolayıq, özlerimizni saqlayıq, qardaşlar. Alla cümlemizden razı bolsun. Bir qaç saattan işğalciler Fevziyevler evine qaytıp, kene de tintüv keçirgen. Sanki dersiñ birinci sefer kelgenleri vaqıt episi delillerni almağanlar. Zalanköyde tutulğan 48 yaşında Zavur Abdullayev şeker hastası. Onıñ evinde de işğalciler tintüv keçirip, onı alıp ketkenler. Везде в сарае, здесь, здесь все. Там его инструменты лежат, каждую дырочку. Зашли даже в курятник, посмотрели все. В огороде полностью по периметру пошли посмотрели. А ничего не изъяли у вас? Его телефон только. Только телефон изъяли и все, да? Да. Aqyar civarındaki Aylanma köyünde tutulğan 51 yaşında Rustem Murasov gecesi tek Rostov-na-Donu şeerinden qaytqan. Anda tünevin 2019 senesi Aluştada tutulıp, Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlanğan dört qırımtatarı mahküm etildi. O, mabüslerge qol tutmağa barğan edi. Bugün ise onı da kelip tuttılar. Anası qayd etkenine köre, işğalciler evde olğan 150 biñ ruble, 500 dollar ve 100 yevro tutıp alğan. Bu paralarnıñ bir qısmı tanışlarnıñ parası, bir qısmını ise tutulğan keçenleri Albattaki evini suv basqan soñ tazminat kibi alğan. 2018 senesi başında işğalciler Rustem Murasov ve onen bir yaşta olğan Rustem Tairovnı toqtatıp, yaqalamağa tırışqan edi, amma bir qaç saat içinde olarnı azat ettiler. Если, говорит, у вас есть там кто, чтобы подвез теплые вещи, говорит, то, ну, пусть приготовят. В общем, он сказал, ждите, будем, что там начальство нам скажет, что с вами сделать, будем решать. Ну, в итоге потеряли кучу времени и вроде как мы не нужны оказались. 51 yaşında Cebbar Bekirov Eski Şüli köyünde tutuldı. İşğalciler onı Rusiyede terroristik olaraq tanılğan Hizb ut-Tahrir bölügi qurulmasında qabaatlay. Diger tutulğanlarnı bu taqımnıñ iştirakçileri olaraq köreler. Tutulğanlarnıñ episi qırımtatarlarğa nisbeten uydurılğan davalar baqılmasına qatnap, siyasiy mabusleriniñ qorantalarına yardım köstere edi. Эти люди никогда не оставались в стороне от тех проблем, да, которые сегодня есть в народе. Сегодня можно было их увидеть на суде. Завтра эти люди могли делать передачку в СИЗО. Послезавтра эти люди могли участвовать во флешмобе в качестве поддержки да, политическим заключенным. Помимо этого, они были организаторами и инициаторами проведения праздников для детей в своих регионах. То есть это люди, которые отличались своей гражданской активной позицией вот на протяжении всего этого времени. Aqyarnıñ işğalciler mahkemesi Cebbar Bekirov ve Rustem Tairovnı oktâbrniñ on birine qadar apiste qaldırdı. Aynı sıñırlanuv tedbirini Aqmescitniñ işğalciler mahkemesi imam Raif Fevziyevke nisbeten çıqardı, o, oktâbrniñ on birine qadar apiste qalacaq. Diger mabüslerge ise sıñırlanuv tedbirleri yarın belgilenmeli. Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy Qırımda saba keçirilgen polis taramaları insan aqlarınıñ bozulması dep adlandırdı. Bunen beraber, devlet başı dünya toplulığını buña qarşılıq köstermege çağırdı. Ukraina Tış işleri nazirliginde tintüvlerniñ yañı dalğası Kiyevde keçirilecek Qırım platformasınen bağlı dep sayalar. Böyleliknen işğalciler qırımtatar halqını qorqutıp, iradesini bastırmağa istey, deyler. Ukraina Tış işleri nazirliginde Rusiye işğalci devlet olaraq taqiplerni toqtatmalı, dep bildirdiler. Qırım prokuraturası mesken tiyilmemezliginiñ bozulması ve azatlıqtan qanunsız marum etme sebebinden cinaiy dava başlattı. Застосування Російською Федерацією на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя переслідувань та вчинення воєнних злочинів невідмінно призведе до нового Нюрнберзького процесу для її політичного керівництва, яке приймає подібне рішення. Державні органи України документують усі факти порушень для забезпечення принципу невідворотності покарання за найтяжчі злочини. Rus quvetçileri Yaltadaki Svideteli Yegovı diniy teşkilâtınıñ yolbaşçısı dep adlandırılğan erkekni tuttı. Onı Belgorod vilâyetindeki rus-ukrain sıñırında bulunğan Nehateyevka keçüv noqtasında yaqaladılar. İşğalciler tutulğan erkek Yaltada Svideteli Yegovı teşkilâtınıñ temsilcisi ve ğayeviy lideri dep onı Qırımğa qaytardı. Aqmescitteki işğalciler mahkemesi erkekni tez apishanege attı. İşğalciler onı ekstremistik olaraq tanılğan teşkilât qurulmasında qabaatlay. Rus nişancısınıñ atışı neticesinde qış seferi Rıtsarları adına brigadanıñ 26 yaşında arbiyi Artöm Mazur elâk olğan. Bu avgust ayı devamında ukrain arbiyleri arasında üçünci insan ğayıbıdır. İşğalciler beş meskün yer yanında ateş açqan, Şırokino, Vodânoye, Zolotoy Dört, Priçepilovka ve Novomihaylovka qasabaları civarında ukrain arbiyleri pozitsiyalarına çeşit granata atıcı sistemaları ve büyük kalibrlı qurşun atıcı tertibatlarınen ücüm etkenler. Bugün duşman artilleriya tertibatları ve başqa silânı qullandı. Bir ukrain askeri yaralanğan, onı hastahanege yatqızdılar. Поблизу Причепилівки противник обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї. В напрямку населеного пункту Водяне, що біля Донецька, збройні формування Російської Федерації застосували міномети 120-го калібру. На обстріли ворога підрозділи об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Rus işğalcileri cebe yanındaki territoriyalarnı faal şekilde mayınlay. Bunı Ukraina istihbaratında bildirdiler. Bir qaç künden evel Rusiyeden Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen territoriyalarına patlayıcı maddelernen on yük maşinası kelgen. Bu cebe civarındaki arbiy olmağan sakinlerge zarar ketire bile. Bir çoq işğalciler de özleri yerleştirgen mayınlar üstünde patlay. Протягом минулого тижня здійснювалось інтенсивне мінування прилеглої до лінії зіткнення території мінами ПОМ-2, ПМН-2, МОН, ОЗМ-72, які заборонені міжнародними конвенціями. Міновибухові загородження встановлювались як засобами дистанційного мінування, так і диверсійно-розвідувальними групами окупантів. Водночас інтенсивне мінування місцевості призводить до втрат серед особового складу підрозділів противника. Birleşken Milletlerniñ Telükesizlik Şurası muzakereler ve Afğanistanda yañı ükümetniñ teşkil etilmesi kerekligini qayd etti. Bu ükümet birleşken, çoq taraflı olıp, öz terkibine qadınlarnı da almaq kerek. Birleşken Milletlerniñ Telükesizlik Şurası bu meseleni bazarertesi muzakere etti. O da Afğanistanda zorbalıqnıñ toqtatılması ve devletke gumanitar yardım berilmesine ruhset etmege çağırdı. Evelleri böyle çağıruvnen Birleşken Milletlerniñ baş kâtibi de çıqışta bulundı. Мене особливо турбують повідомлення про зростаючі порушення прав людини по відношенню до жінок та дівчаток Афганістану, які побоюються повернення у найпохмуріші дні. Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti, Amerika askerleriniñ Afğanistandan çıqarılğanından peşman etmegenini daa bir kere ayttı. Co Bayden milletke yapqan muracaatında, Qıtay ve Rusiye Amerika Afğanistanda daa çoq milliardlı masraflar etmesini ister edi, dep añlattı. O, Amerika ebediy çatışmalarda iştirak etmeycegini qayd etip, afğan ordusı ve ükümetini areketsizlikte qabaatladı. Політичні лідери Афганістану здалися й утекли з країни. Афганські військові падали, іноді навіть не намагаючись боротися. У всякому разі, події минулого тижня підтвердили, що припинення військового втручання США в Афганістані зараз було правильним рішенням. Американські війська не можуть і не повинні боротися і вмирати у війні, в якій афганські сили не бажають боротися за себе. Taliban Afğanistannı öz nezaretine alğanından soñ memleket boyunca qalabalıqlar olıp keçe. Bazarertesi künü merkeziy halqara avalimanında haos sürgen. Biñlerce insan Afğanistandan qaçmağa ümüt etip, terminal ve uçuv-qonuv yolaqları yanında toplandı. Haber etilgenine köre, anda, belki qalabalıqta ya da bir kimseniñ atışları neticesinde bir qaç insan vefat etken. Belli ki, bazı insanlar telâş içinde köterilip başlanğan uçaqlarğa tırmaşıp çıqqan soñ büyük yükseklikten tüşip elâk oldı. Şimdi ava limanı etrafında insanlarnıñ sayısı eksildi. Amerika arbiyleri ve onıñ ittifaqdaşları, Büyük Britaniya ve Avstraliya, afğanlarnıñ tahliye etilmesini koordinatsiya ete. Olar telüke altında bulunğan onlarca biñ afğanlarnı çıqarmağa tırışa. Olarnıñ arasında sürgünlikte olğan, ükümette çalışqan ve yabancı quvetlernen işbirlik etkenler. Kabuldan reysler toqtatılğan, anda ekinci ukrain uçağı bekley. Şahsiy arbiy kontraktlarnı imzalap çalışqan 12 ukrain bloklanğan. Bundan ğayrı, Ukraina, Felemenk, Horvatistan, Beyazrusiye ve Afğanistannıñ 80 grajdanı tahliye etilgen. Ми заздалегідь почали шукати можливості евакуації наших громадян. Це сталося, коли ми побачили, що таліби розгорнули повномасштабний наступ. І тому на момент їхнього наближення до Кабула у нас вже був варіант, як вивезти громадян України літаком, який на той момент знаходився безпосередньо в Кабулі. Ми взяли на борт також громадян іноземних держав. Kabul soqaqlarında ükümet arabalarınen ketken taliplerni körmek mümkün. Olar yerli sakinlerde silânı tutıp almağa başladı. Taliban gruppasınıñ aytqanına köre, insanlarnıñ silâda ihtiyacı yoq, çünki cenk bitti. Taliban Afğanistandaki qadınlarğa hicap kiyip yürmek kerek olacaqlarını ilân etip, olar çalışa ve tasil ala bilecegini qayd ettiler. Bunen beraber, Taliban bütün devlet hızmetleri Amerika ve onıñ ittifaqdaşlarınen işbirlik etkenleriniñ qabaatını bağışlaycağını tasdıqlay. Bundan evel, esir tüşken afğan arbiyleri qurşunlanğanı aqqında haber peyda oldı. Büyük Britaniya tış işleri naziri, onıñ devleti Afğanistandaki vaziyetten haberdar olıp turacaq, dep ayta. Ми будемо вимагати від них дотримуватися своїх зобов'язань і ніколи не дозволимо використовувати Афганістан як плацдарм для терору. Şimdi Kabulda üç diplomatik missiya çalışa, Rusiye, Qıtay ve Pakistan elçileri qaldı. İspaniyanıñ cenübinde olğan Algar qasabası içün avgustnıñ ortasında 40 derece sıcaq tabiiy şeydir. Aqşam salqını tüşip başlağanda yerli sakinler soqaqlarğa oturğıç ve bazıda masalarnı alıp çıqalar. Mında eski zamanlardan berli kün batqanda insanlar toplanıp ağır-sabır laf ete. Algar meri içtimaiy ağlar devrinde bu ananeni qorçalamaq içün qarar çıqardı. O, Algardaki qıntavlı aqşam oturışlarınıñ YUNESKOnıñ maddiy olmağan mirası olaraq tanılması aqqında ariza berdi. Добрий день, як справи? Перечікуєте спеку? Ми тут, на вулиці, милий. Немає ніякої прохолоди, але принаймні ми на повітрі. Добре, тут краще ніж вдома. Так, звичайно. Хоча у мене будинок новий, мені подобається сидіти тут, бачити людей, багато іноземців, захоплююче. Мэр Хосе Карлос küçük olğanda bütün ailesi azbarğa çıqa edi. Şimdi pek az ösmür ve genç bu ananeni riayet ete. Esasen nefaqacılar ve balalar böyle tedbirlerni seve. Faqat vaqıtnı beraber keçirmeniñ çoq üstünligi bar. Bu elektrik energiyasını iqtisad ete, çünki aqşamlar insanlarnıñ konditsioner ve yarıqta ihtiyacı yoq. Amma eñ emiyetlisi şu ki, vaqıtnıñ beraber keçirilmesi insanlarnı birleştirip, yalıñızlıq ve stressten qurtara. Настав бум соціальних мереж, все під їх владою. Якщо сидіти в них трохи менше, можна знову спілкуватися з людьми лицем до лиця. Я думаю, ми повернемо втрачене, адже це гармонія, веселий настрій і повернення до традицій. А ще це заряджає енергією. YUNESKO statusınıñ alınması uzun yoldır, amma Algar endi faydanı köre. Milliy ve yabancı kütleviy haber vastaları cenübiy şeerçik aqqında yazıp başladı. Qasabanıñ bedava reklaması yapılğan, onıñ aqqında Madriddan Barselonağa qadar ögrendiler.